Is mi sé Caroline Ní Mhóráin, is córdar oideachas me le Gaelsceal. Bhín plé leis an suíomh www.oideachas.gaelsceal.ie. Bhí muid ag seoladh an suíomh oideachas inniu. Bhí Muireann Ní Mhóráin ag seoladh inniu sinní príomhaimneach cágad tá tuair páirtmhaoine go tionscoil seo agus Barbara Nic Dhonnacha ó iRadio sí rinne an seoil Oifigiúil an seáine. Is suíomh oideachasúla le hén darna leibheáil tá ábhar sin le hén rang Ghaeilge bíon chuile Scoil móna Ghaeilge agus go rang OSSP agus OSPS sin fellach le Scoil Gaeltachta agus Gaelscealachta. Ar suíomh tá físeán, podchraolta, bileogaí oibre, nótaí agus is féidir síntas a ghlacha leis an nuachtain ar líne freisin. Tá muid aimnithe le hé Web Award, tá muid amródal sin bes fógart an búteúr a nacht bei ócaid ar siúil sa Mansion House. Tá muid aimnithe faoi an ceiscóir suíomh Gaeilge tá orthaithe ag Gaelport sa sé iontach an mórach mu sin. www.oideachas.gaelsceal.ie. Ceapam go bhfuil se go iontach a tastín na achhainaí seo ar líne agus tá go leor daoine gobar achhainaí láthai beidir chuoi teanga Ghaeilge nó béarla agus go háirí an seo néidir láthai an cuasa tá an suíomh seo díria ar a cuasa beidir múna chrí bhean na Gaeilge agus tá bhád níos éasca an solas áils ar an idirlín. Go háirí go múnsóirí tá rohan lebet in nach na bheith cuairtúin solas i leabharlann mór ach tá sé lug ar suíomh amháin rob agus tá go leorolalas ar tháinig ach tá cinnte le blianta le heacht go mé se fás agus fád níos mó. www.oideachas.gaelsceal.ie